Hola, buen día. Voi a empecipiar a canal de YouTube. Soi una redolada d'o Moncayo y agora soi pasando por una pista que va dende Alcalá a lo Molín Viello. Y como seguís sintindo, ye de rexona aragonés. Con a baixadeta ista de o Molín, muito, muito piedrolo, viene por la pista. Bueno, ye una cosa cutiana astí en o Moncayo. La verdat que astí no mancan ruedachonflas, ye o millor, pero rai, se puede fer con cualsiquier BTT. Tornato, agora voi a fer una baixada con prou pendient y me tengo que meter a la dreita. Cal frenar muito. Y aquí hai una curva muit trancata. Y antimás ya veyez cómo viene de piedras, cantals, de tot. Astí se vei a man dreita. Ostar que, como he feito muitas vegadas, que meto pie a tierra. Sí. Prefiero fer-lo asinas. Veyez o polito de tot isto. Muito pin. A veyer cómo, pues, está aquí una mica rota ista pista. Bueno, m'he metido por unos punchos. Oh, se nota que ha plevau astí a saber-lo, eh? Ye rota, rota. A saber o piedrolo. En fin. Imos entabant. Pues tal que meta o siguient d'asistencia, per millor. Sí. Voi meter l'eco, que asinas m'empenta muito mas. Y ta salir de bel dándalo, que bi ha vegadas que no sabes qué fer, pues asinas t'empenta y te saca. Buah, ista puyada ya se viene notando. He meso una atra vegada o Más Plus, o Más Eco. Y la verdat que cal meter garretas astí, ta puyada. Soi rematando ista primera puyada. Agora cal chirar astí a la dreita. Qué politos están os pins, cómo son crecendo. Dimpués de lo fuego que bi habió astí, pues no me resistió, fa 8 u 10 anyadas u mas. Ya se vei lo grans que bi son. Tos amuestro o paisache. Como tos diciba antis, son crecitos os pins. He conocito tot isto dimpués de lo fuego que bi habió, y la verdat que son creciendo muit rapido. He pillau l'adrezo Antambel y me paix que viene astí A la dreita, una pista que agora no me remero án va y la voi a pillar. Voi a fer una mica d'aventureta porque tampoco m'he traído lo navegador. Isto ye tot baixar ta Entambel, mira, astí ye. Astí ye. Bueno, ye la primera vegada que en voi por astí. A veyer ta dó nos leva ista pista. Espero que no siga enta abellas, que muitas vegadas istas pistas te levan enta las abellas. Astí bi'n ha dos agora, me'n voi por a dreita. Bueno, ya veigo án mos leva, nos torna una atra vegada a la pista principal, anque agora astí dezaga yo he dixato un enrastre que baixaba. Pero ta fer aventura, pues ya ye prou. Una atra vegada puede estar que me meta enta abaixo. Muitas vegadas tamién rematan istas pistas en campos de labors y prou, no? Y dimpués cal tornar a puyar. Tamién se puede veyer con el Google Earth y mirar, a ver. Bueno, mira-tos, en vegada de baixar, me voi a ir por ista atra, que esta lo que me va a fer agora ye tornar a án imos estau antis, cuan hemos empencipiau el enrastre iste ta baixar ta Entambel. Anque puede estar que iste tamién tienga bel esbarre enta dreita y nos baixe tamién a Entambel. Bueno, como estoi d'aventura, ya veyeré. Mira-tos, aquí, astí, por eixemplo, yo heba pillau siempre iste, el de... Voi a aturar un inte. El de a man cucha. Y iste se'n va enta abaixo. Lo que no sé si dimpués veigo allá a lo fundo una pista que puya entre ixos pins, e ista atra se va muito más, ista que hemos dixau astí se va muito más enta la dreita. Bueno, pues voi a baixar por astí. A ver si tengo suerte y ye ixa pista que veigo enta lo fundo. Y mira-tos a ver ta án mos leva ista pista. Venga. Cal dicir que tiengo buen uello. Evidentment, ixa pista que se veyeba a lo fundo, pues ye ista, ista mesma. Agora veyerez, vamos a empecipiar a puyar. Astí bi'n ha una atra, astí a la cucha, que veigo que puya enta ixos monts. Bueno, imos enta abant. Bueno, ya veyez que hemos feito astí en meso una cleta, sabez, no? Astí bi heba antis un vertedero. A la fin, lo que millor que han podido fer ye trancar-lo. Codo polito que ye tot isto, pero bueno, claro, la chent d'os lugars en bel puesto. Hostia, astí, voi a aturar un inte. Sin cayer-me. A veyer a dón nos leva isto. Voi deixar la cámara enchegada ta que veigaz esta baixada. Sí, ya veigo ta dón mos leva. Me pareix estar que mos leva enta o Caiderón, o alto baixo, a man d'ixe puesto. Acabo de veyer isto, no sabeba qué yera, pone Calera. No lo heba visto. Encara no heba visto isto. A veyer lo que ye. Me soi amanando a veyer qué ye tot isto. Voi a aturar astí y me amano a veyer qué ye. La deixo en este costau. Bueno, astí explica qué ye isto. Las partes d'una calera. Mira-te, estuvieron en uso dica 1954 para obtener cal. Isto s'emplegaba en la construcción d'as casas nuevas, en la dentrada d'o lugar. Ajá. Y astí viene una atra. Astí viene una atra. Y estuvieron enfoscatas, pareix estar, porque tot isto, si lo veyez, isto ye un barranco. Uf, astí viene una badina. No sé si se vei. Cuasi, cuasi ye un entivo, pero que ye chicorrón. Vamos a ver o Caiderón. Imos a pasar al canto. Imos a veyer-lo. Ya veyerá qué polito. Y ixe salto d'augua ye chicorrón. Ya se siente o Caiderón. Hosti, cuánta planta ha crecito. A ver si podemos plegar. Jolio. De todas estas plevadas que ha habiu, mira-tos. Bueno, me voi a amanar ta que lo veigaz millor. Ya veyez, eh? O Caiderón. Qué tos pareix? Eh? Ye polito. Bueno, astí viene una buena uembra.